Dómsmálaráðherra ætlar að hefja undirbúning að aðskilnaði ríkis og kirkju á næsta ári. Ráðherra segir að aukin krafa sé í samfélaginu sjálfstæði trúfélaga. Fyrrum stríðsherra sem kallaður tortímandinn hlaut í dag þyngsta dóm sem Alþjóðaglæpadómstóllinn hefur kveðið upp. Hann stjórnaði hreyfingu uppreisnarmanna sem framdi fjöldamorð í Austur-Kongó. Akureyrarbær hefur enn ekki fundið varanlega lausn í húsnæðismálum fólks með fíkni og geðsjúkdóma. Hús sem bærinn keypti í fyrra brann í vikunni en ástand þess var mjög slæmt. Ferðaáætlanir 180.000 farþega raskast í tveggja daga verkfalli Lufthansa sem hófst í gærkvöld. Frekari aðgerðir eru boðaðar náist ekki samningar helgina. Mango, papaya og fleiri framandi ávextir gætu orðið útflutningsvara frá Íslandi gangi hugmyndir fjárfesta risavaxið gróðurhús í Ölfusi eftir. Verkefnið háð því að það takist að útvega raforku. Komið sæl. Dómsmálaráðherra hyggst setja af stað vinnu á næsta ári til þess að undirbúa aðskilnað ríkis og kirkju. Meiri hluti stjórnmálaflokka á Alþingi hlyntur aðskilnaði. Það sífellt meiri krafa sjálfstæði trúfélaga og lífsskoðunarfélaga í íslensku samfélagi og við höfum auðvitað verið að stíga skref í þessa átt og ég held að sé óhjákvæmilegt að halda því áfram. Nú í meðferð þingsins þingsályktunartillaga á nokkura þingmanna úr stjórnarandstöðu og Vinstri grænum fullan aðskilnað ríkis og kirkju. Áslaug vill ekki svaraði í hvort hún muni styðja þessa tillögu. Í nýrri umsögn biskups Íslands kemur fram að þjóðkirkjan hafi lögboðnum, skyldum og verkefnum að gegna sem önnur trúfélög hafi ekki. Þar sem kirkjan hafi afhent ríkinu allar eignir sínar árið 1907 hafi hún ekki fjárhagslegt bolmagn til þess að sinna hlutverki sínu sem boðberi kristinnar trúar. Það sé ekkit forgangsmál hjá kirkjunni að viðhalda þessum tengslum við ríkisvaldið, en skoðum nánar þessi tengsl. Þau eru í raun tvíþætt, annars vegar lagaleg, en til að mynda ákvæði í stjórnarskráum að lúterska kirkjan skuli vera þjóðkirkja á Íslandi og ríkisvaldið skuli styðja hann og vernda. Hins vegar eru tengslin fjárhagsleg því ríkisvaldi veiti þjóðkirkjunu árlegt fjárframlag samkvæmt svokölluðu kirkjujarðasamkomulagi sem tók gildi árið 1998. Í því fólst uppgjör á eignum sem kirkjan afhendi ríkinu árið 1907 og ríkið var formlegur eigandi nær allra kirkjujarða. Á móti skuldbatt ríkið sig til að greiða biskupum og prestum laun. Heildarframlag ríkisins til kirkjunar nemur 3 milljörðum árlega. En hver stefna stjórnmálaflokkana? Þeir flokkar sem hafa á stefnuskrásinni að vilja aðskilnað ríkis og kirkju eru Samfylking, Sjálfstæðisflokkur, Píratar, VG og Viðreisn. Framsóknarflokkur hefur ekki markað sér stefnu nýlega og Miðflokkurinn og Flokkur fólksins hafa ekki gefið upp. Eru einhver áform hjá ríkisstjórninni að koma með frumvarp á þessu kjörtímabili aðskilnað ríkis og kirkju? Þeir samningar sem gerði voru í september var mjög stórt skref í þá átt og það mikilvægt að við því sé fyllt eftir svo að framkvæmd þeirra samninga gangi vel þegar þeir eru að taka gildi nú áramót og síðan hef ég hug á því framhaldi af því að fara að vinna með kirkjunni hver næstu skref verða og horfa til framtíðar í þeim efn. Með þá þetta markmið? Já. Stríðsglæpamaðurinn Bosco Takanda var í morgun dæmdur í 30 ára fangelsi. Þetta þyngsti dómur sem Alþjóðaglæpadómstóllinn í Hag hefur kveðið upp. Takanda sem gjarnan var kallaður tortímandinn gaf sig fram í sendiráði Bandaríkjanna í Rúanda fyrir 6 árum og var framseldur þaðan til Hag. Fyrr á árinu var hann sakfelldur fyrir stríðsglæpi og glæpi gegn mannkyni í 18 ákæruliðum. Samkvæmt dómnum stjórnaði hann hreyfingu uppreisnarmanna sem frömdu fjöldaglæpa í blóðugum átökum á árunum 2002 til 2003 í Austur-Kongó. Takanda skipulagði og fyrirskipaði árásir, nauðganir og fjöldamorð ásamt því að hneppa stúlkur í kynlífsánauð og nota börn í herþjónustu. Akureyrarbæ hefur enn ekki tekist að útvega fólki með fíkni og geðsjúkdóma, varanlegt heimili. Fólkinu hefur verið komið fyrir víðsvegar bæinn í húsum sem eru sum í mjög vondu ásigkomulagi. Formaður velferðarráðs bæjarins segir mikilvægt að finna húsnæði innan íbúðahverfa. Fyrir 2 árum tilkynntu bæjaryfirvöld að þau hefðu setja upp smáhýsi á iðnaðarlóð við sjóinn sem húsnæði fyrir heimilislausa og fólk með fjölþættan vanda. Sú hugmynd var harðlega gagnrýnd og svo slegin af.
Ári síðar var lagt til að koma smáhýsunum fyrir í nýju íbúakverfi sunnan Naustahverfis. Íbúar mótmæltu þeim áformum meðal annars í fjölmiðlum og sögðust ekki vilja að ógæfu fólk byggi innan börnin þeirra. Þá hætti bærinn við það. Fólkinu hefur verið komið fyrir í hinu og þessu húsnæði víðsvegar bæinn en húsið við Sandgerðisbót sem brann aðfaranótt miðvikudags eitt þeirra. Bærinn keypti húsið í fyrra en í framtíðarskipulagi gert ráð fyrir íbúabyggð á lóðinni. En þetta húsnæði boðlegt undir svona starfsemi? Það var mat starfsmanna velferðasviðs að þetta væri íbúðarhæft og en auðvitað ekki sérhæft fyrir einstaklingar sem eru með fjölþættan vanda. Heimir segir stöðu fólks með fjölþættan vanda á Akureyri í ágætum farvegi. Það megi þó alltaf gera betur. Við þurfum auðvitað að finna þessum einstaklingum húsnæði, viðunandi húsnæði í íbúðahverfum eða þar sem þau geta lifað lífi eins og aðrir íbúar á Akureyri. Þeir eiga rétt á að búa eins og hér á Akureyri eins og aðrir íbúar og jaðarsetning og annað. Ég ekki hrifin að þannig að kannski að ég bara nýti tækifæri og höfði til Akureyringa að við viljum og ég vonast þess að við viljum flest búa þannig samfélag að þar geta allir búið. 180.000 farþegar hafa orðið fyrir skakkaföllum vegna tveggja daga verkfalls flugfreyja og flugþjóna hjá Lufthansa sem hófst í gærkvöld. Frekari verkföll eru í undirbúningi. Kjaradeila flugfreyja og flugþjóna Lufthansa hefur staðið mánuðum saman. Verkalýðsfélagið krefst hærri launa og að þeir sem séu í hlutastarfi fái betri möguleika á að komast í fullt starf. Lufthansa hefur hins vegar ekki viðurkennt rétt verkalýðsfélagsins til samninga og kærði því verkfallsboðunina. Dómstólar úrskurðuðu verkalýðsfélaginu í vil og því hófst verkfallið á miðnætti að þýskum tíma í gærkvöld. Alls voru 1300 flugferðir felldar niður sem hafði áhrif á 180.000 farþega. Töluverð örtröð var á flugvellinum í Frankfurt í morgun. Natürlich ist es blöd, aber natürlich wollen Flugbegleiter natürlich auch ihre Rechte und so durchkriegen und manchmal bleibt dann halt nur der Streik, ne? Einmal im Jahr hänge ich mindestens drin mit Lufthansa, es geht nicht meiner Meinung nach. Engar viðræður fara fram í kjaradeilunni fyrir helgina og því verður verkfallið út um morgundaginn. Og mögulega ekki allt búið enn. Wir wollen dieses Wochenende mit euch in konkrete Verhandlungen eintreten, wie wir aus dieser Krise rauskommen. Und das versuchen wir. Wenn es nicht klappt, müssen wir am Montag verkünden, dass es weitere Streiks gibt. Kaupmenn telja að jólavertíðin í ár verði svipuð og í fyrra þrátt fyrir spárum samdrátt í efnahagslífinu. Magnús Geir Eyjálsson, fréttamaður í Kringlunni þar sem jólavertíðin hófst formlega í dag. Það er svo sannlega margt manninn hér í Kringlunni, enda miðnættu sprengja sem er svona óformleg opnun jólaverslunarinnar. Það mætti ætla að jólaverslunin í ár verði eitthvað undir meðaltali, þar sem hagtölugt gefa til kynna að það verði samdráttur í efnahagslífinu í ár. En hjá meður maður sem veit nákvæmlega hvernig hjartað í íslenskri verslun snær, Andrés Magnússon, framkvæmdastjóri verslunar samtaka verslunar og þjónustu, hvernig er hljóðið í kaupmönnum? Það er bara ljómandi gott. Það er engin ástæða til svartsýni í okkar röðum. Hvaða þættir eru sem hafa helst áhrif á jólaverslun? Já, það er þannig að eins og staðanir hjá okkur dag, þá er nýbúið að gera kjarasamninga sem færi fólki aukinn kaupmátt. Það er stöðuleiki framundan í þjóðfélaginu. Allar ytri aðstæður er þannig að það er engin ástæð til ætlana en þessi jólaverslun fyrir þessi jól verði mjög öflu. Sérðu breytingu á hegðun neytenda svona eftir því sem hægist á efnahagslífinu? Já, burtséð frá því þá er veruleg breyting að verða á neyslumynstrinu og hegðun neytenda. Bæði það að það stórir alþjóðlegir verslunardagir eru orðnir mjög afgerandi verslun á þessum tíma, Black Friday, Cyber Monday og fleiri dagar. Og svo náttúrulega, eins og allir vita, þá færi stærri og stærri hluti verslunar almennt á netið. Segir Andrés Magnússon, framkvæmdastjóri samtaka verslunar og þjónustu. Við segjum þetta gott hérna úr Kringlunni. Já, takk fyrir það Magnús Geir Eyjálsson. Tvö vitni í málaferlunum gegn Donald Trump segja að Bandaríkjastjórn hafi gefið til kynna að Úkraínu yrði ekki veitt hernaðar aðstoð nema Joe Biden fyrirverandi varaforseti yrði látinn sæta rannsókn. Trump neitar þessu staðfastlega. Vitnaleiðslur fyrir opnum tjöldum hefjast í næstu viku. Ákæran snýst að Donald Trump, Bandaríkjaforseti, hafi þrýst á Volodymyr Zelensky, forseta Úkraínu, að rannsaka Joe Biden, fyrirverandi varaforseta Bandaríkjanna, í tengslum við störf Hunters sonar hans hjá olíufélagi í Úkraínu. Slíkt væri lögbrot.
Afrit af símtali forsetanna bendir í þessa átt en Trump hefur neitað sök. Yfirheyrslur hafa staðið yfir fyrir luktum dyrum síðustu vikur en tveir vitnisburðir voru birtir í vikunni sem koma forsetanum illa. Gordon Sondland sem var viðskiptasendiherra Bandaríkjanna gagnvart Evrópusambandinu sagðist hafa sagt aðstoðarmanni forseta Úkraínu að hernaðaraðstoðin kæmi líklega ekki nema að yfirlýsing kæmi að taka ætti á spillingu. Hann hafði reyndar áður ekki kannast við neitt slíkt. William Taylor sem var sendiherra Bandaríkjanna í Úkraínu sagði að hann hefði skilið að þannig að Bandaríkjamenn hygðust halda fjármagni til hernaðaraðstoðar eftir þangað til Joe Biden yrði rannsakaður. Trump hafnaði því enn á ný í gærkvöld að hafa beitt slíkum aðferðum og stuðningsmenn hans hafa gagnrýnt þátt uppljóstrarans. Now corrupt politicians Nancy Pelosi and shifty Adam Schiff and the crooked media have launched the deranged, delusional, destructive and hyperpartisan impeachment witch hunt. Impeachment is the political death penalty. Without the whistleblower complaint, none of this would be going on. So I want to know who the person is. Formaður leyniþjónustunefndar fulltrúadeildarinnar segir þetta hins vegar styðja ákæruefnið og hefur boðað yfirheyrslur í næstu viku fyrir opnum tjöldum. We are getting an increasing appreciation for just what took place during the course of the last year and the degree to which the president enlisted whole departments of government in the illicit aim of trying to get Ukraine to dig up dirt on a political opponent. Tækifæri felast í aukinni vélmennavæðingu í samfélaginu, þótt fólk eigi eftir að missa vinnuna, segir yfirmaður hjá Marel. Forsætisráðherra vonast til að geta kynnt aðgerðar áætlun á næsta ári. Á sjávarútvegsráðstefnunni í Hörpu í dag var fjallað framtíðar þróun sjávarútvegar næstu 20 árin. Meðal annars talaði framkvæmdastjóri hjá útgerðarrisanum Samherja framtíðar sín fyrirtækisins. Við ætlum bara að vera áfram í fremstu röð sjávarútvegi á heimsvísu. Við erum búin að ákveða það. Og framkvæmdastjóri hjá tæknifyrirtækinu Marel fjallaði síaukna vélmennavæðingu í iðnaði og áhrif hennar á störf í sjávarútvegi. Það verður klárlega breyting. Fólk mun missa vinnuna. Ég held við getum alveg talað bara opinskátt það. Og það í rauninni bara almennt bara róbótavæðing í heiminum hefur þau áhrif. Og við erum ekkert undanskilin hér heima þó við séum lítið eiland. Störfum í fiskvinnslu og við veiðar hefur reyndar fækkað á síðustu áratugum, meðal annars vegna vélvæðingar. Forsætisráðherra skipaði nefnd til að fjalla fjórðu innbyltinguna og niðurstöðurnar sem voru kynntar á árinu voru að uppbrot og verulegar breytingar á vinnumarkaði var í vændum. Ráðherrann segir að nú sé verið að skipuleggja aðgerðir. Ég vonast þess að þessi aðgerðaáætlun líti dagsins ljós á komandi ári og það skiptir auðvitað máli að stjórnvöld og vinnumarkaðurinn allur sé tilbúin til að takast á við þessar miklu breytingar. Þetta mun gerast, þetta er rauninni bara spurning hverjir eru það sem sjá fyrir og eru tilbúin að takast á við þetta og horfa á þetta sem tækifæri. Þetta er ekki bölspá, það er rauninni bara lykilatriði í þessu. Haldór Grönvold, aðstoðar framkvæmdastjóri Alþýðusambands Íslands, segir að breytingin megi ekki gerast bara á forsendum tækninar eða fyrirtækjana, heldur þurfa að líta til áhrif á samfélög og fólkið sem í störfum sem hverfa. Mögulega séu menntun og félagsleg úrræði lykill að því að takast á við breytingarnar þannig að allir fá að njóta. Stórtónleikar verða í Eldborgarsal Hörpu í kvöld með Víkingi Heiðari Ólafssyni píanóleikara og Sinfóníuhljómsveit Íslands. Tónleikarnir eru upphitun fyrir tónleikaferð Sinfóníunar til Þýskalands og Austurríkis síðar í þessum mánuði. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður í Hörpu. Já, mikið rétt. Hér verður setið í hverju sæti í kvöld. Enda eru aðeins 15 mínútur í tónleikana og fólk eru að koma sér fyrir hérna í salnum. Það mikið líf á sviðinu og líka hérna baksviðs þar sem að hljómsveitin að setja sig í stellingar. Víkingur Heiðar, hverju mega gestir búast við hér í kvöld? Ég vona bara dundur konsert. Þetta er æðisleg píanókonsert eftir Daniel Bjarnason og við frumfluttum hann eiginlega í miðri búsáhalda byltingu og það var svakalegt andrúsloft og ég vona við náum að endurskapa það að einhverju leiti 10 árum síðar. Nú varst þú að fá stórverðlaun, grammafórverðlaunin fyrir listamann ársins. Hvernig tilfinning það? Ég trúði nú eiginlega ekki. Mér varst ég aðeins svo ungur að fá þessi verðlaun en það er bara stórkostlegt. Þetta er svona eiginlega stærstu verðlaunin sem ég get fengið. Það var ég bara búin að fá þau og get bara gleymt þessu. En það er æðislegt. Það kom svolítið á óvart. Búið að vera þannig ár. Svona. Ég fékk engin alþjóðlega verðlaun fengið þangað ég fæði bara öll á einu ári og þá var það bara, þetta ári bara það ár og svo get ég bara haldið áfram. Er þetta ekki lyftistöng fyrir íslenskt tónlistarlíf?
Ég bara vona það. Það þarf sem ekkert svona ein velun eða mig til þess, sko. Það svo rosaleg stemning út í heimi fyrir því sem að gerast, bæði hér á Íslandi og líka því sem íslenski tónlistamenn eru að gera úti. Og þannig að þetta er kannski bara svona að það eru fullt af íslenskum listamönnum að fá frábæra velun og hérna, já, þetta er bara mjög góður tími fyrir íslenska músík, myndi ég segja. Ég svo glaður að vera núna lifandi, sko. Frábært. Takk fyrir þetta, Víkingur Heiðar. Við látum þessu lokið hérna frá Hörpu, en áhuga sem við geta hlustað á það sem hér fer fram á Rás 1 í kvöld. Já, takk fyrir það, Hólmfríðudaginn í Hörpu. Hópur fjárfesta hefur tryggt sér lóð í Ölfusi undir risavaxið gróðurhús, þar sem ætlunin að rækta tómata og papriku, auk framandi ávaxta á borðið mango og papaya. Verkefni háð því að það tekist að tryggja raforku til starfseminar sem yrði einstök á landsvísu. Það á þessu svæði hérna, rétt austur á Þorlákshöfn, sem forsvarsmenn Paradise Farm hyggja á stórfellda ræktun ávaxta og grænmetis. Hér nóg af plássi og ekki veitir af. Því áætlað að gróðurhúsið verði hvorki meira né minna en 500.000 fermetrar að stærð. Bæjarstjórn Ölfuss og fjárfestahópurinn Paradise Farms skrifuði í vikunni undir viljayfirlýsingu að hópurinn fái lóð undir sérstaklega stór gróðurhús eins og það orðað í fundagerð bæjarstjórnar. Það engar ígjur því fyrsta áfanga áætlað að gróðurhúsið verði 10 hektarar eða 100.000 fermetrar. Fyrirhugað að stækka það upp í 50 hektarar líkt og Fréttablaðið greindi frá í vikunni. Verður þetta, ef af verður, langstærsta gróðurhús sem reist hefur verið á Íslandi. Til að byrja með verður áherslan lögð á ræktun hefðbundins grænmetis á borð við tómata og papriku, en svo horft til sölu öllu meira framandi afurða. Og síðan förum við í papai og mango sem verður væntanlega í næsta skrefi. Mér þótti þetta nú algjörlega galin hugmynd þegar að þessi ágætu einstaklingar komu að tala við mig fyrir 8 mánuðum síðan. En eftir því sem við skoðum þetta meira þá þetta alveg valid kostur og eins og segi ég held að Ísland geti orðið alveg leiðandi á þessum markaði því að við erum nú eitt af fáum ríkjum í Evrópu sem að státum að tandur hreinu vatni, drykkjavatni sem að náttúrulega grunnurinn að þessu þar sem að þessar afurðir eru í raun og veru 90-95% vatn. Næstu skref að tryggja orku undir ylræktaverið. Orkuþörfin umtalsverð. Því markmiðið að framlega 5.000 tonn af grænmeti í fyrstu lotu. Í fyrsta fasa erum við að tala 30 megavött og síðan þurfum við að fjórfalda það þannig að væntanlega erum við að tala einhver 120 til 150 megavött í raforku í svona verkefni. Ekki bara þarf þessu orka að vera til staðar, heldur þar einnig að finna leiðir til að flytja hann í Ölfusið og hún þarf einnig að vera á viðráðanlegu verði. Ef það tekst er ætlunin að hefja starfsemi eftir 2 ár. Það kraftaverk að ég hafi lifað þetta af, segir kona sem minnist þess nú að 40 ár eru liðin frá því hún lendi í 2 flugslysum á Mosfellsheiði sama daginn. Hún segist vera afar þakklátt þeim sem komu að björgun hennar. Tula Hiverinen var 24 ára þegar hún réði sig í vinna á Íslandi í 1 ár ásamt Maríu vinkonu sinni. Þar ætlaði heim til Finnlands fyrir jólin en viku áður bauðust þeim að fara í útsýnisflug í lítilli Cessna flugvél 18. desember 1979 sem franskur vinur þeirra Gerard legði. Félagi hans frá Nýja Sjálandi kom með en flugið gekk ekki að óskum. When we flew in a cloud which was completely white, it was like you were flying in a milk. And then the next what I remember was that we crashed on the crown. Yeah, I felt pain exactly in my back, in my low back. And I was, you know, the plane was like upside down and I was hanging in the seat belts and I felt that now something broke in my back, in my low back. Rúmum klukkutíma síðar lenti þyrla varnarliðsins en áhöfnum vildi ekki hreyfa við þeim 3 sem voru mest slösuð og tók því aðeins nýsjálendingin. Hún kom svo til baka með 2 lækna. Þá var Tula flutt á börum inn í þyrluna. I was lying there on the helicopter and Magnus this the doctor he was taking my blood pressure and then I felt that now we are going up and then I felt that now we are going down again and I felt you know the crash again. It was unbelievable. I thought that it can't be again. Þyrlan brotlenti 800 metrar frá flugvélabrakinu. Tulu tókst að losa sig af börunum og þegar hún skreið út sá hún björgunarsveitarmennina. One of them said to me that we hittumst aftur elskling. I remember that one thing. Ungur maður Skúli Karlsson sýndi snarraði þegar hann drapa á hreiflunum og koma í vegferri sprengingu í þyrlunni. And I'm really like you know grateful to this rescue man who came there and really like saved my life.
Tula man næst eftir sér í sjúkrabíl á leiðin á Borgarspítalan. Eftir tæplega þriggja mánaða sjúkrahúsvist og endurhæfingu komst hún aftur til Finnlands. Óttar Sveinsson hefur skráð frásögninu og af því tilefni ákvað Tula að heimsækja Ísland á ný. Until now I realized that it was, you know, a kraftaverk that I'm alive. Já, Einar, hvað í Kastljósi kvöldsins? Það stuðmaður í Kastljósinu í kvöld. Já. Jakob Frímann Magnússon, formaður Samtóns, hann ætlar að koma á og ég ætla að spjalla við hann nýja löggjöf sem að tekur gildi áramótin sem að setur hugverk í sama flokk og aðrar eignir. Þannig að skapandi greinar þurfa ekki að greiða tekjuskatt að þeim fjármunum sem að koma í kassan heldur fjármagnstekjuskatt og þetta er náttúrulega búbót fyrir þennan geira og svo ætlum við að spjalla vaxtamöguleika í rekstri hljóðvera á Íslandi þá á að setja það í sama flokk og kvikmyndageiran, þar að segja endurgreiðslur og blockchain, veistu hvað það er? Já, já. Já, við ætlum við mitt að finna út úr því já, hvað það er og hérna og hann hendur örgli inn einhverju bransasögu líka. Einmitt, takk fyrir það. Elín, eru leiðindi í kortunum? Já, það aðeins að koma vetur. Þetta búið að vera óskubrólegt hjá grindafærið og nú hérna von á stormi með gulri viðvörun. Á Suður- og Vesturlandi annað kvöld, ekkert sérstaklega gott rjúpnaveður, en það skánar aðeins á laugardaginn, svo versnar aftur á sunnudaginn með næstu lægð og svo eru þar bara í röðum næstu vikuna, þannig að nú þarf að fara að fylgjast vel með veðri og viðvörun. Einmitt. En þá skulum við sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á í íþróttum kvöldsins. Erik Hamreifn valdi í dag hópsinn fyrir lokaleikina í undankeppni EM. Emil Hallfreðisson ekki valna þessu sinni og Aron Einar Gunnarsson og Jóhann Berg Guðmundsson eru enn meiddir. Arnar Davíð Jónsson varð annan daginn í röði í öðru sæti á gríðarsterku keilumóti í Kuveit. Árangur hans síðustu daga einsdæmi í íslenskri keilu. Og Aron Kristjónsson segir tímasinn sem landsliðsþjálfari Barein í handbolta hafa verið lærdómsríkan. Liðið tryggði sér ólympíusæti á dögunum. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Dómsmálaráðherra ætlar að hefja undirbúning að aðskilnaði ríkis og kirkju á næsta ári. Ráðherra segir að aukin krafa sig í samfélaginum sjálfstæði trúfélaga. Fyrir stríðsherra sem kallaður tortímandinn hlaut í dag þyngsta dóm sem alþjóða glæpadómstóllinn hefur kveðið upp. Hann stjórnaði hreyfingu uppreisnarmanna sem framdi fjöldamorð í Austur Kongó. Akureyrarbær hefur enn ekki fundið varanlega lausn í húsnæðismálum fólks með fíkni og geðsjúkdóma, hús sem bærinn keypti í fyrra brann í vikunni en ástand þess var mjög slæmt. Ferðaáætlanir 180.000 farþega raskast í tveggja daga verkfalli Lufthansa sem hófst í gærkvöld, frekari aðgerðir eru boðaðar, náist ekki samningar helgina. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir eru alltaf á ruv.is. En við segjum þetta gott að sinni, verið sæl.